Kedamtang Arkoi chiklo niphai 6 arni B Ingti arong pen birta pachetakpon alam aputhak Arkoi chiklo niphai 10 arni Semsing Ingti arong arat atum pen lamvoi kachipidun. Langhin constituency keparlopon B Ingti arong lapen Semsing Ingti arong kachekak aputhak lamtlar kipiponthu. Bangso along Semsing Ingti arong arat atum pen puthot lamvoi kachipidunthu ke la rong ni kachekak lake ASDC, CPIML kachekak ahut kali. Bonta labangso aphrang pensi chekaklo. Lapente hala kachekak ahut sitame hinhin ta cheparjulap lapen halabangso ahut hormu hortar an tame aphai chelakhavet pensi chekaklo. Ahoklo halaso ahut pen nonpu anta rong asar cheso selang. Sitame halaso ahut mojadar aphan sitame parjuponlo pusi puthot Semsing Ingti arong arat pen lamtlar kipiponthu. Si laso sar kecheso ba sar kecho pu alam aputhak ke neli punu atum ningje kanglo. Je ya sitame itum mojadar along chingvai dam hena ta pen neli alo mojadar along anta apor delo dam ya apor sut pen chekhang chenglo. Sitame nelitum matha dam abangke non mojadar atum direction aling si nelitum ke klemji labangke. Mojadar atum along dam hela. Tame nelitum matha neli phu bi ke sar so chelang. Nelitum abangke sar chotang aro. Pen nelitum alongsi simbon ta do. Laso alam aputhak abangke neli ta diklar ningje thekdetlo mo la mojadar atum pima nangpharling. Neli laso alongsi dunpo lake. Lasi hala mama cheso lang mane mojadar atum alongsi cheso nai pute chesopo. Pen mojadar atum direction enpo, mojadar atum alongsi cheso nangne nangtum ke abarim pina ke. Nangtum ke lapu. Ini donon. Pala mane athe abang lapu iklo. Je nelitum abangke bang asar atolo do asonte sar cheso nangji aro do. Ta non nelitum nephu bi ke sar cheso chelang. Nelitum pine pina le nelitum avan ba nelitum ahormu asonsi amansi elangsi padopon baha pachak chot. Lahai non ta nelitum asim abon pu nangkok pode Tamuli thon ahu kelong 76 alam ta dolo. Lapen te duhi aningkan chekak laso alam ta nelitum chingvai chingsai pensi nelitum chekak do. Hormu hortar chethak ta do. Halaso alam chingvai ahut abangke la non Bida sarbura, Joysing Ingti ta dolang. Pen nelitum apunu ta Sarphu Ingti ba Joysing Ingti ta dolang, neli Polong Kiram ta dolang. Pen neli punu sarphu kithi abangke 2006. Pen neli pu chevoi abangke, thak abangke la Bida ta lahai la non pale ikthe. Sitame non neli pudam abangke Bida nangkarju je rajnitik political atum an pensi rong chekak. Ba Semsing Ingti si rong cheplak. Sarpangri Kathar's report, Karbi Anglong Live.